Oh, it's just some chronic problem I have flaring up again. Nothing to worry about. สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาเดนนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact ในเวอร์ชั่น 3.6 กันอีกครั้งนึงแล้วและเราอยู่กันในช่วงครึ่งหลังของเวอร์ชั่นนี้แล้วนะครับในวันนี้ก็ตู้ตัวละครเฟส 2อย่างหมอไปนะครับหรือว่าไปชู่นะแล้วก็คาเว่นะครับก็เข้ามาแล้วนี่นะครับหมอไปของเราแล้วก็คาเว่นะครับคาเว่ก็ซูเมรุนะสำหรับหมอไปก็หลี่เว่นะฮะไปดูแว็บไปดูตู้สักหน่อยนี่ครับแล้วก็มีการรีรันการยูด้วยแล้วก็มีอาวุธประจำตัวนะครับแล้วก็มีอาวุธลิมิเต็ดของซูเมรุมาถึง2ชิ้นเลยใครที่ยังไม่มีก็มาหากันได้นะครับโอเคและนอกจากนั้นนะที่สำคัญก็คือเนื้อเรื่องเควสตำนานหรือว่าบทประจำตัวของหมอไปก็เข้ามาด้วยครับบทแห่งน้ำเต้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอันนี้กันนะครับว่าเรื่องราวที่จะทำให้เราได้รู้จักกับหมอไปมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับYou never test the limits. How can anyone know where the boundaries of these laws are? ทีนี้ในเมื่อจะเล่นเนื้อเรื่องของหมอไปพี่เด็กก็จะขอเปลี่ยนตัวละครออกก่อนแล้วกันนะครับJust what will we come across this time? โอเคค้นหาหมอไปที่บูฟาร์มาซี What's your name, buddy? Are you here to buy some medicine? Where are your mom and dad? หนูชื่ออะไรเนี่ยมารับยาเหรอ Are you lost? หรือว่าหลงทาง No, I'm not. My name's Ayu, and I'm here because ผมชื่ออายุ Hey there, Chi-Chi. Hi, Gui. What's going on? ชีกับเกวย Hi, traveler, and... You've actually come at the perfect time. This little boy seems to have gotten himself lost. I think... No, listen to me. I'm not the one who's lost. It's my dad. คนที่หลงคือพ่อผมต่างหาก Your dad? How does a fully grown... Well, my dad's always been kind of forgetful. พ่อเขาหล So... ง She ทาง went out a few days ago แม่เอา to ไปเก็บ gather ส some มุนไพร herbs พ่อ for ไม่ my กี่ dad. วันก่อนแล้วก็ But ยัง she ไม่กลับ still... มา I remembered that the owner of Boo Pharmacy always runs a clinic in Chingsa Village during the Lantern Rite. So I thought, why don't I take Dad to Liyue Harbor to see him there? เขาบอกว่าน้องเขานึกถึงตอนเทศกาลแลนเทิร์นไรท์นะครั้งก่อนเนี่ยจำได้ว่าเจ้าของบูฟาร์มาซีก็คือหมอไปจะมาตรวจคนไข้ที่ชิงเซอร์วิลเลจก็เลยอยากจะพาพ่อไปที่ท่าเรือหลี่เว่เพื่อขอช่วยตรวจหมายถึงไป When we สู้ got ใช่ to ไหม the city gate, I took a moment to ask the Millelith guards for directions to the pharmacy. อ๋อ And then when I turned back around, พาพ่อมา my แล้ว dad พ่อ was... ก็หลง I หา asked ย the ไป Millelith guys to go find him, but he said they won't be able to send that many ขอ people. ให้ทหารมิลลิลิช่วยตามหาพ่อ You ละ came to the right place. We're pros at... Changsheng can help. จมูกของช่างเชงดีกว่าน้องหมาอีกนะนี่ไง Who's talking about me ใคร behind นิน my ทารับหลั back? งกันยะ Changsheng, Chi-Chi meant that as a compliment. There's no need to be upset. Hello, child. You mentioned that you were looking for the owner of Boo Boo Pharmacy. You have a talking snake? Oh, are you Uncle Baizhu? คุณลุงไปสู้ Uncle Baizhu. อังเกิลไปสู้ Changsheng, now's not the time. My dear boy, สวัสดีพลอยด้วย could นะ you ครับ tell me more about your father's condition, as much as you can recall? Yes, Uncle... Dr. Baizhu. ได้ครับบอกอาการของคุณพ่อ I see. And your family lives near Chingsa Village, you say? I visit patients there frequently, but I don't recall ever seeing you or your parents. ครอบครัวของหนูอาศัยอยู่ใกล้กับชิงเซอร์วิลเลจฉันมักจะไปเยี่ยมผู้ป่วยที่นั่นบ่อยๆแต่ไม่เคยเห็นเลยนะ Uh-huh. My mom doesn't like meeting แม่ other ไม่ค่อยชอบเจ people. อคน Ayu, by any chance, is your mother's name Jiangli? แม่ของหนูชื่อว่าเจียงลีหรือเปล่า Whoa, yeah, it is. I certainly do. Gui, Chi-Chi,
Are there any pressing matters in the ต pharmacy อน at นี้ the ที่ร้านมีเรื่องอะไร moment? ไหม Ayu's parents are old acquaintances of mine, so I would very much like to assist with the search. Would the two of you have time to join me? พ่อแม่ของอายุเป็นคนรู้จักเก่าฉันอยากจะขอคนมาช่วยหาเยอะหน่อย Don't forget us two. We already told Ayu that we'd help. Oh, really? Well, that's wonderful. We ขอ are ให้เราไป most ช่วยด้วย Chi-Chi ได้ and I เล need ย to clear up the shop. Family. Thank you. Then I'll leave you to handle the pharmacy. Traveler, Paimon, why don't you come with me and Ayu? Let's start by talking to the Millilith guards at ไปตามหาคุณพ่อของน้องอายุนะหัวใจแห่งการรักษา บทแห่งน้ำเต้าฉากที่ 1สอบถามทหารนี่เราจะเหาะลงไปเลยนะฮะฟิวThey searched to the north, but couldn't find anyone who พื้ matched น the ทางเหนือถูกค้น description. เปิดไม่เจอคน Well, that complicates the... ที่ระบุไว้ Excuse me, sirs. Have you เจอเบาะ found แส out ไหม any... Ah, hey there, buddy. อาจารย์ไปก็มาเหร The อ boy asked for our help, so Oh, thank goodness. เรากำลังขาดคนพอดี The guards at mấy the phục. crossing up ahead said they hadn't seen anyone either. Luhua Pool. รู้หัว The พู terrain เหรอ there can be tricky to navigate. Let's hope he hasn't run into any trouble. การขับหนักมากตอนนี้ Oh, great. We can't thank you. Sorry we weren't able to find your dad, buddy. That's okay. Thank you for trying. ขอบคุณที่ช่วยนะ เราจะหาคุณพ่อของน้องเจอไหมนะ พี่ได้เปลี่ยนเอาหมอไป่เข้าตี้ไปเลยแล้วดีกว่านะ ก็ให้อยู่ตรงฮีลเลอร์ไปเลยเป็นไงล่ะ Time for a house call. เลเวล 20เป็นนะ ขออัพเวลนิดนึง Thanks to your อัพเวลนิดนึงนะฮะ โอเคขาดหินโอเคเดี๋ยวค่อยไปคราฟนะฮะขออัพอาวุธด้วยได้ไหมสัก40แล้วกันนะสักครู่นะฮะโอเคอ่ะประมาณนี้อ่ะมันเลื่อนขั้นได้โอเคอ่ะประมาณนี้แหมพอมาเลื่อนขั้นได้แล้วอยากอัพต่อเอาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะฮะเนื้อเรื่อง Dad! Dad, can you hear me? ขอเปลี่ยนปีกนิดนึงไปนี่ Look, there's somebody over there. พลอยบอกว่าอีก10 กว่าโลจะการันตีแล้วสู้ๆนะครับ It's... Hey, you!
พี่เวไม่ค่อยออกนะสู้ๆนะจ๊ะดูเหมือนเขาจะหากันยากเหมือนกันนะสำหรับคาเว่นะอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเอ้า Watch where you're going. ระวังเท้าปูเต่ามาช่วย Dear customer, Wang Sheng Funeral ลูกค้าท่านนี้ Parlor ไม่ต้อง does รีบร้อน appreciate อยาก your อุดหนุน patronage, กิจการของ but- เราหรอกนะ Huh? นี่พ่อของอายุแน่เลย Hey, Hu Tao. My, who do we? My worst nightmare. เจ้าคนน่ารำคาญว่าหมอไปเหรอเนี่ย Thank Dad, ขอบคุณ are you หัวหน้า okay? โถงที่เข้ามาช่วย Are you? Your name is Xiao Liang, and you live คุณ just ชื่อ west of ใจ Chingsa เหลียงบ้านอยู่ Village. ที่ตะวันตก You ขอ were งชิง supposed เซอ to ร์วิล come เล to จ Liyue Harbor. Uh-oh. He Oh, seems what in kind really of bad yeah. shape. We need to get him back to Boop. Sorry, Hu Tao. Gotta dash. Hold on a second. You're Claudio. not seriously thinking of taking... Huh? เธอคงไม่คิดจะพาเขากลับไปบูบาฟาซี Come แบบ on, นี้ใช่ไหม Baizhu. Don't tell me you haven't noticed. Why do I get the sense that you spotted them right away, but you're planning to use it for your own ends? หรือว่านายรู้อยู่แล้วยังจะเอามันไปทำอะไรบางอย่าง ดูเหมือนเขาไม่ใช่มนุษย์เหรอ Use what? พวกเธอเล่นอะไรกันอยู่ There are traces of god remains in Jialiang's system. อ๋อ บนตัวของเจียเหลียงมีกลิ่นอายเศษซากเทพอสูรอยู่ Yes, but more importantly, they're on the มันเกือบ verge จะ of คุม an ไม่ได้เลยด้วย outburst. ซ้ำนะ If that happens, I'm sorry. God. เศษซากเทพอสูรเหรอ There's no ฉันมี need วิธี to สะกด worry, เศษ Director ซาก Hu. เทพอสูร It ใน is ตัว the เขา sworn duty of all who practice medicine. Besides, it การ was ช่วย my ชีวิต late เพื่อนเก่า master's เป็นคำสั่ง dying ของอา wish จาร to ย์ be ผู้ล่วง able ลับ to ไปแล้ว save ฉัน this หวังว่าหัวหน้า patient โถ in งจะเห็นแก่ particular. อาจารย์และให้เวลาฉันสักวัน Now you're bringing my great uncle ขนาด into ปู่ this? รองยังโดนนายกมาอ้าง Just ไป what are you สู้ใน planning วาง this แผนจะ time? ทำอะไรกันแน่ Merely to cure this man. ก็แค่ต้องการ Nothing ช่วยชีวิต more. คนนะ But of เธอ course, จะมา if คิด you ว่า have ฉันมี any เจตนา doubt แอบ as to แฝ my ง intentions, ก็ you ตามมา are ดูที่ more บูบู than ฟาร์มา welcome ซี to สิ Oh, really? I thought I was persona non grata. นี่นายไม่ได้ระแวงฉันอยู่ตลอดเวลาหรอกเหรอ ทางนี้ใจกว้างจังเลย ยังไงก็มีพวกเราอยู่นะหูเต๋า Okay, deal. We're not going to solve anything by keeping Jiao Liang อืม here. จะเก็บเจียเหลียงไว้ที่นี่ก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร ก็จริง เจียเหลียงนะเจียเหลียง I'm happy to do it your way, but only for my great uncle's sake and the travelers, of course. เพราะเห็นแก่ปู่รองแล้วก็นายอันเดสหรอกนะ หัวหน้าโถงคนนี้จะไปกับพวกเธอด้วยละกัน You must be pleased you brought the traveler along. โชคดีที่พานักเดินทางมาด้วยไม่งั้น This would have been a ไป much สู้ more เจ้าต้อง Well, ลำบาก time แน่ is of the essence. Let's get ourselves back เรา to กลับไปที่บูบูฟาร์มาซีกันเถอะ คนกลุ่มหนึ่งกลับไปที่บูบูฟาร์มาซี blockages within the cardiovascular system. หลอดเลือดหัวใจอุด Reduced ตัน blood flow and การไหล energy เวียนของเลือดโลหิต circulation. ขัดโอ้โหหลอดเลือดหัวใจอุดตันนี่ไม่น่าจะอยู่เหลือแล้ว I นะ see. ตามหลัก I suppose this must. Dr. Baizhu? รักษาได้ไหม Ayu, do you know when your father? พ่อเริ่มมีอาการ I'm แต่เมื่อ not ไหร่ sure. So it's been a long time. ร้ายแรง No, มากไหม I have a ฉันมี treatment วิ plan ธี in แล้วล่ะ mind. เดี๋ยวคืน We นี้ could จะเริ่ม come รั and ก see ษา me again tomorrow พวกเธอกลับ morning. มาพรุ่งนี้ I เช้า promise นะ that by พ่อ then ของอายุ Ayu ก็ will จะกลับ find มา his แข็ง Thank แร you, ง Dr. Baizhu. If you still have any misgivings, Director หัวหน้า Hu, โถงถ้าเธอไม่ please ส feel บาย free ใจ to จะ hang ดูอยู่ around แถว for นี้ as ก็ได้นะ However, it would be best if you step outside this room. แต่ถ้าจะให้ดี A doctor ไม่ควร must อยู่ be ใน able- ห้องนี้ yes. นะ Of course, absolutely. I'll just งั้นเราไปก่อนนะ Baizhu. Bye for now. แล้วเจอกันทุกคน เอาจริงๆก็ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจ Baizhu? ไปจูพร้อมหรือยัง Ready as I'll ever be. ฉันชินแล้วล่ะ I'm used. มาเถอะ โอ้เขาทำอะไรกันนะ All's well that you know, Paimon's kind of ฉันยังสง curious สัยอยู่ after นะ hearing ใครคือ Baizhu เพื่อนเก่า mention ที่ those ไป people from his ไปสู้พูด past. ถึง What do you think they were like? เธอหมายถึงแม่ของอายุอะ You must be curious. เราไปถามคนแถวนี้ดูเถอะ หาข้อมูลจากผู้รู้ ถามหูเต่าเนี่ยนะ While I'm idling time on admiring the scenery, the spectacled snake bedecked. Hello, you busy bees. And what do you actually don't tell me? Let Guilty as อาจารย์ของไปสู้เป็นใครอ่ะ and also
แล้วทำไมเธอกับไปชู่มองแวบเดียวก็รู้ว่าบนตัวของเจียเหลียงมีเศษซากเทพอสูรอยู่ I thought I told you once before. Wangsheng Funeral Parlor was first founded to fight back against the vengeful wrath of gods defeated in วัง war. เชง Funeral Parlor ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อสู้กับความแค้นหลังจากการตายของเทพอสูร Well, it is a dusty old tale by this point. รักษาเหตุแดนความเป็นและความตายบรรพบุรุษจะทำให้อากาศบริสุทธิ์และเผาศพ การต่อสู้กับความแค้นเทพอสูรจะไม่มีต่อไป แต่วิธีการแยกแยะเศษซากเทพอสูรยังคงสืบทอดต่อๆกันมา Okay, Paimon gets it now. Almost certainly from อาจารย์ของเขาเป็นคนสอนแหละ อาจารย์เขาเป็นน้องชายของปู่ เป็นปู่รองของฉัน และเป็นรองหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่วังเชงด้วยนะ Wow, fancy that. พลอยบอกว่ารู้สึกแปลกๆตั้งแต่เห็นแววตาของหมอในคลิปตัวอย่าง ใช่เลยนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ทำไมคนของโถงการเกิดใหม่เป็นอาจารย์ของไปสู้ไปได้ล่ะ According to my grandpa, he and my great uncle once went traveling together when they พบ were กับ young. เภสัชกรที่เชิญยูเวล That pharmacist must have cast some sort of spell on my จู่ great ๆปู่รอง uncle. ก็ออกจากกิจการครอบครัวและไปเรียนวิชาแพ My ทย์ grandpa had a huge argument, so my grandpa inherited the ต่อมา funeral ปู่ได้สืบ parlor. ทอดโถงการเกิดใหม่ส่วนปู่รองก็ไปเรียนวิชาแพทย์อยู่ที่เชนยูเวล Funeral director to doctor is a pretty big. If he had just become a regular doctor, there would have been. But according to my grandpa, the pharmacist they met had a คุณ very ปู่บอกว่าเภสัช ominous กรที่พวกเขา aura พบตอน about นั้น him. ทั่วร่างเต็มไปด้วยกลิ่นอายของสิ่ง And ไม่ on ดี top of that, the วิ kind ธี of การรักษา medicine โรคและ practiced การ in ช่วย the ชีวิต Chinese ของ Veil เชนยูเวล tradition. นั้นขัดกับหลักความเป็นและความตาย Don't know. My grandpa didn't know the specifics. ฉันก็บอกรายละเอียดไม่ถูก ตอนนั้นปู่ก็รู้แค่คร่าวๆ แถมเจ้าไปสู้นั้นเอาแต่ระแวดระวังฉันอยู่ตลอด แต่นี่ก็ยืนยันได้ว่าเขามีความลับอะไรอยู่จริงๆ อีกอย่างไปสู้ดูเหมือนจะมีความยึดติดอย่างมากกับสิ่งที่เรียกว่าความเป็นอมตะ ไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับความลับนี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ทำได้แค่รอดูไปก่อน เผื่อวันพรุ่งนี้จะได้รู้อะไรเพิ่มแล้วนะ รอถึงเช้าวันถัดไป It's a new day. Let's go back to Boo Boo Pharmacy and check out how Jialiang. Dad! พ่อฮะ พี่เดชคิดว่านะ Are you? พี่เดชคิดว่าให้เดานะ หมอป่ายอะรักษาโดยการดูดเอาพลังของเทพอสูรเข้าไปในตัวเอง พี่เดชเดาว่าแบบนี้ มันจึงทำให้เขาป่วยตลอด แต่เขาก็รักษาคนด้วยวิธีที่เหมือนเสียสละ แล้วก็ใช้พลังของตัวเองในการสะกดเศษซากเทพอสูรพี่เดชคิดว่าและต้องเกี่ยวกับชังเชงด้วยแน่ๆ Dad, you remember me. Yes, I remember now. Don't worry, Dad. เขาดูเหมือนดี I got ขึ้น the เลย Adventurers Guild to help us look for her. And Dr. Baizhu's gonna help too. Great. That's ขอบ wonderful. คุณอาจารย์ป่ายมาก I ๆ เลยนะ can't thank you enough, Dr. Baizhu. My pleasure. ไม่ต้องเกรงใจไป It's the least I คำสั่ง can เสียง do ของ to อาจารย์ honor ผู้ my ล่วงลับ late ฉันจะทำให้ดี master's ที่สุด dying wish. ฉันตั้งหารที่ควรละอายที่หลายปีมานี้ I หา should ตัว be พวกคุณไม่เจอ apologizing. เลย Not at all, Dr. You're still in the early stages of recovery. I suggest you stay อยู่ at พัก Boo ฟื้น Boo ที่บูบู Pharmacy. ฟาร์มาซีก่อนเถ Director อะ Who, do you have any further reservations? It ลอง seems ดู like สิบนตัวของเขายังมีอะไรที่ Presence ไม่ดี is อยู่ไหม gone after all. นี่ไง You really did manage to, but how แค่ did คื you นเดียวเท่านั้น accomplish นาย this ทำได้ in ยังไง a กัน single- ความลับในสำนัก That บอก would ไม่ be ได้ห a รอก trade secret. Though Though I regret to say that Boo Boo Pharmacy cannot offer to reimburse Wang Sheng Fu. อ๋อ จะเฝ้าอยู่ที่นี่ก็ได้นะ Come on, Baizhu. I'm not. นี่ไง เขาไม่สบาย ดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติ I've been stuck indoors for too long. Baizhu, พาข้าไปสูดอากาศบริสุทธิ์ทีสิ Ah, yes, of course. ฉันขอไปเดินเล่นสักหน่อย suffering now, are we? Did you seriously expect to cover it up just by ทำเป็นฝืน putting อ on ด a ทนต่อ brave หน้า face ผู้คน and อยู่ได้ ignoring ท it? รมานละสิ If it ถ้าข้า weren't ไม่ for หัว my ไวเจ้าจะแอปต่อ quick ยังไงกันเชียว But in any case, why must you keep this a secret from everybody?
เจ้าเองก็อย่าปิดบังคนอื่นอยู่อย่างนี้เลยนี่ไง Who's there? ใครอยู่ตรงนั้น ฉันเอง Why did you follow us ทำไม here? เธอถึงตามฉันมาล่ะ เมื่อกี้เห็นคุณดูทรมานนะ It's nothing. I just... What did I just ก็บอก say แล้วว่าอย่า about ฝืน putting Traveler? Paiman. ความจริงอาการป่วยของเจียเหลียงยังไม่หายดี ไปสู้เป็นคนถ่ายทอดพลังชีวิตของตัวเองให้เขาเพื่อระงับพิษไว้ชั่วคราว Baizhu. นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ My predecessors in อาจารย์ของ medicine ฉันได้ forged a ทำพันธสัญญากับ contract ชาง with เชง Changcheng. ซึ่งผู้ทำพันธสัญญาแต่ละรุ่นที่ผ่านมาล้วนสามารถใช้ศาสตร์ลับที่ชางเชงสอนเพื่อรักษาโรคและช่วยชีวิตผู้ I คน believe the ชีพจรของ irregularities เจีย with เหลียงแตกต่างออกไป Jialiang's เป็น heart เพราะวัตถุ meridian พิษ were ชนิดหนึ่ง likely ที่สกัด caused, จากเศษซากเทพอ but สู the ร poison has not been purged แต่ from ตอนนี้พิษยังไม่ถูก Jialiang's กำจัด system. ฉันแค่ใช้ชางเชงเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดพลังชีวิตของฉันเข้าไปในร่างของเจียเหลียงเพื่อระงับพิษชั่วคราว You can โอ้ do ชาง that? เชงมีความสามารถแบบนี้ด้วยเหรอ Hey, I'll have you know that I commanded the respect of even ตอน my นั้น Dada. ที่เชนอยู่เวลขนาดเซียนยังต้องไว้หน้าข้าจะบอกว่าเขาเป็นดาวแขวนของข้าก็ไม่เกินไปหรอกนะ ตอนที่ไปสู้ยังไม่เคยได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ข้าก็ช่วยชีวิตผู้คนไปทั่วทุกหนแห่งพร้อมกับเหล่าอาจารย์ของเขาแล้ว ดูไม่ออกเลยนะ Please, เนี่ย that's enough. สีหน้าของคุณแย่ลงอีกแล้ว Hardly. ไม่เป็นไรหรอกมีชางเชงช่วยฉันปรับลมปราณไม่อันตรายถึงชีวิตหรอก Still, แต่พลังชีวิตของฝ่ายสู้ก็มีจำกัดจะเป็นต้องหาวิธีล้างพิษให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยเจียเหลียงนะ Traveler. Paiman, would you lend this dummy a hand? He needs someone checking up on him. Or นั he'll กเดินทาง exhaust ไพมอน himself เจ้าพอจะให้ trying to ความช่วยเหลือ accomplish เจ้าหนี้หน่อยได้ everything ไหม on his ถ้าพวก own. เจ้าไม่เอ่ยปากเกรงว่าเขาจะพึ่งแต่ตัวเองเท่านั้นนะให้พวกเราช่วยคุณเถอะ Baizhu, don't you think you should seize this opportunity? You cannot expect to hide this from everyone for your Baizhu. entire life. เจ้าไม่คิดว่านี่เป็นโอกาสสักครั้งเหรอเจ้าไม่สามารถซ่อนมันจากทุกคนได้ชั่วชีวิตหรอกนะช่วยชีวิต Thank you, traveler ขอบ and คุณพวกเธอ Paimon. มากนะ Paiman doesn't think we've แล้วพวกเรา seen ควร this จะเริ่ม coming. จากตรง The ไหนล่ะ poison in Jialiang's system must have accumulated over a ฉันอยากไป prolonged ที่บ้านเขา period. เพื่อดูว่ามีเบาะแสอะไร I เกี่ยวกับ think พิษ yes. I asked Ayu this morning before you ฝั่งตะวัน arrived. ตกของชิงเซอ Let's ร์วิล head เล there จ together once I've as well as investigating Jialiang's อ๋อแม่ของอายุเป็นสิทธิพี่หญิงเหรอมีจดหมายอะไรมาอุ๊ยวันเกิดแคนเดสไปWhoa! There's a house all the way out here? Huh. It's so well hidden, Paimon's never noticed it before. โอ้ที่นี่มีบ้านอยู่ด้วยเหรอเนี่ย Nor have I. And I've hosted clinics at Oh, that reminds Paimon. We meant to ask earlier, เจียงลี่ที่หายตัวไปที่แท้เป็นสิทธิ์หญิงสิทธิพี่หญิงของคุ She ณเหรอ was indeed. We studied medicine together under the same. She is several years older than I and also began her travels. Supposedly, she met an herb gatherer ได้ยินว่าระหว่าง sometime การเดิน during ทาง her นั้นได้แต่งงาน travels กับคนแก่สมุนไพร and ผู้หนึ่ง decided. Wait, Changsheng. Jiang Li did occasionally come back to Chenyu Vale to the last ไม่ time เคยพูด she ถึงครอบค visited รัวของ us. เธอเลย She and Master had, Quarrel? ทะเลาะกันกับอาจารย์ I did not witness. nor did Master ever explain it to me. Oh, so that's why No. Even if my master had, Paimon never knew you were so selfless. so a few words from me is enough to What the? let's split up. ตามหาพลอยบอกว่า ถึงว่าแคนเดสมาหาใช่ไหมจ๊ะสำรวจฝื
ฟืนบันทึกประจำวัน Traveler, Paimon, come quick! ชางเชงเรียก What is this? นี่มันอะไร Chung Shung and I found a hidden compartment. กลิ่นอายของเศษซากเทพอสูร You sense, is it? No. Your eyes do ขวด not ยาพิษ deceive ที่ยังมี you. ชี Some วิต toxins act a lot like living. If it's a concoction of this kind we're dealing. Offshoots? Correct. กลางแยกเหรอ Whoever is administering the poison can manipulate. The gall of the... What? Only one thing could have been. This is getting crazy. Hey, what? Since this poison was carefully hidden away คน in วาง a ยาพิษ secret น่าจะเป็นเจ้าของ compartment, บ้าน you นี้ mean Jialiang? Think a little harder, Paimon. Huh? So you're saying เจียงหลี เจียงหลี it was Jiang Li? จะวางยาพิษครอบครัวตัวเองทำไม I agree. Look at the facts, though. How many people... It's too early to draw any Yes. According to the origins and symptoms of disease. So if we can find and destroy the source of these, do you know anything about God remains in Chingsa village? เคยได้ยินแต่เรื่องเล่านะ Even the history books have no record of this. The only one... Didn't you used to be on good terms with... Well, Chung Shung's memories and powers are not what they were in her. These days, she has to enter a contract with a mortal and share. Whoa. What? Enter a... Hey! Plenty of people would jump at the chance to... With my assistance in rebalancing your chi, not only can you stronger and healthier? Baizhu, maybe when you retire, you can let Paimon... Unfortunately, Chung Shung's contract has strict requirements. Peppermint? ไพมอนบอกว่าถ้าหมดพันธสัญญาแล้วขอชางเชงมาอยู่กับฉัน Ugh, Paimon's mad! This is exactly why you're natural... All right, everybody, calm down. Back to the matter at. With how antisocial เมื่อ they กี้เราก็ are, คิดนะว่าดูเหมือน if it ว่า were พวก up to อา them, จารย์ของ they'd ไป go สู้ their ก็จะอา whole ยุไม่ค่อย lives ยืน without สักเท่าไหร่ showing their faces to the common folk. What? Seems you're. Oh, if you're talking about who Paimon thinks he เธอพูดถึงใครเซียวใช่ไหม you better do... เซียวนี่ไง You called? มาไวจริง Gets Paimon ever... Are all adept type... Well, this is a. Baizhu of Boo Boo Pharmacy. The lantern right when we met briefly. I was unaware. Huh? You two ๆ อ๋อ already know each other? ไปสู้เคยช่วยเซียวมาก่อนนี่นะ Paths have crossed once before. เคยพบกัน I ครั้ง sense เดียว the presence of evil spirits. Is this why you called me? ฉันอยากถามเธอเกี่ยวกับเรื่องเทพอสูรไม่คิดว่าจะเซียวมาปรากฏตัวด้วย So ปรุง too ยาพิษ often, ปีศาจเหรอ fervent desire. I now know what you seek. A vile monster known as อ the สูร Chih ชี่ once ชั่วร้าย wrought ก่อความ havoc วุ่น over วาย this ที่นี่ land. จากนั้นก็ถูกเล็กลาปิ The ส land กำลัง was finally cleansed of poison. สร้างรูปปั้น When เพื่อไม่ Rex ให้เป็นพิษ Lapis ต่อสิ่ง used มีชีวิต statues and is like the seal is still mostly intact. ร่างต้น If the Chih ลือด is ของ the ชี่ sword, however, its aura is. I do not like to intervene, but when demonic forces are involved, things ได้ can. เลย Nothing. Maybe I I- do not wish to sway decisions that are mortals. Immortality may not be the blessing that you imagine ความ it เป็นอ to ม be. ตะไม่ใช่สิ่งดีงามที่พวกเธ I อคิด shall ไว้ treasure your words of. Farewell. ความเป็นอมตะ What a strange adeptus. That's you for ya. And they... If the god remains are leaking from underground, Jiang Li. Master? Master? Gui? เกิดอะไรขึ้น Did you run all the way from Boo Boo Pharmacy? What happened? Don't. It's Jialiang. ไม่ดีแล้ว He was fine 1 minute จู่ and ๆอาการ then ของ he เจีย suddenly- เหลียงก็แย่ลง Based on past experience. It seems that my. Everyone, back to Boo Boo Farm. กลับไปที่บูบูฟาร์มซีนี่มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว
Dad, what's wrong? Don't be scared, Dr. Baizhu. How is he doing? เกิดอะไรขึ้น Dr. Baizhu, you're back. My Lingwei left. Kui, please take Jialiang to the back room and Yes, of course. Don't worry, Ayu. I will cure your ฉัน father. จะรักษาพ่อของหนูเอง Baizhu's not gonna use Changsheng's secret art again, is he? รอถึงเช้าวันถัดไป How are you feeling, Dad? Are you still hurting anywhere? You're not. Much better, Master said he needed to take a quick rest Yeah. and asked me to bring you out of the ไป treatment สู้ room. คงใช้วิธีเดิมอี He ก hasn't แน่ emerged yet, so he must still be. Oh, really? No, the adventure. I'll come with. Don't forget what Master said. Though, on the bright. Traveler? Baizhu hasn't shown ๆ it. พวกเราไปหาเขากันเถอะ Huh? Hey, wait up! You're finally awake? There was no time. I had no other choice. Jiang Li's design is quite brilliant. So, how much longer? They've been outside waiting for you the whole. เราเฝ้าอยู่หน้าห้อง Surely he has. Who's talking behind our backs again? Baizhu! พวกเธอไม่เป็นไรใช่ไหม Of course. Jialiang seemed fine yesterday. I made, and as a ร่างกายของ result, เขามีโล่มาก his กว่าหนึ่ง life for. What? You โอ้ Yes. พิษในร่างเขา But ใช้ more เพื่อระงับโรคที่เป็นอยู่ pertinently, ก่อนหน้านี้ Jialiang has a rare congenital เจีย heart เหลียงมีหัวใจ condition. พิการ And ที่ ongoing แต่กำ treatment เนิด is ที่หาได้ยาก essential to maintaining healthy อ๋อ functioning, though it was created เศษ from ซาก God เทพอสูร remains. ไม่ใช่พิษแต่เป็นยา Had he not taken it all these years, he'd. Still, using poison to treat. Moreover, the longer ใช้ he ยาพิษใน relied การรัก upon ษา this นี่เอง medicine, the more resistant his body became to it. Jiang Li had to concoct ever. That explains why Ayu said his dad. God remains are extremely dangerous to be around. Because humans have no. I fear that the situation is just as that. I never suspected that even Jung to Yun sacrifice yung one's own kitakam. life to save others. To go beyond. ชะตากรรมเหรอ I think in any case, I have stabilized her regular exposure to God, and given that she's already been missing for เกรง several ว่าจะเกิดเรื่อง days. ไม่ดีขึ้น นี่ไงเขามาแอบฟัง It's me, Traveler, Dr. Baizhu. It's Jialiang. Dr. Baizhu, you've กรุณา already พา done ฉันไป so ด้วย much for my. After all, if it wasn't for me, I'm sure I'll be able to remember. Be careful. If you get too agitated, No! Before I forget everything. This trip will be extremely. พร้อมที่จะเผชิญความ Never ตายแล้วเหรอ expected to live this. There's ฉั only นควร one จะ thing ตาย I ไป fear นานแล้ว now. Very well. หูเต๋าเองก็มาก็มาฟังอยู่สินะ Dr. Baizhu, จะไปอีกแล้วเหรอ are you heading out again? Yes. This could be. Please add an extra measure of mistgrass pollen, and what? Hop to it now. Okay. สั่งให้ขี่ไปเตรียมยานะแสวงหาตัวยา หาทางหนทางช่วย
It's just like the day I went missing. The Motherlode's influence is growing stronger. Jialiang, can you sense which direction? I think it's this อันนี้ way. ก็จะเป็นไปตามหาแม่ของอายุนะฮะ Yes, I'm sure of it. I feel a dull ache in my heart. This must be the way. This place feels familiar. I think I've been here before. อ๋อแล้วถ้ำก็ถล่มหรือว่าปิดเหรอ Jialiang, are you okay? No, I have. รีบเดินทางกันต่อเถอะนี่ไงดันเจียนดินแดนเก่าแห่งฝันร่ำอดีตเลเวล90เหรอโอเคงั้นต้องขอสลับตัวนะฮะ Come on, let's go. There's a fortune to be made. The digging marks here appear amateur. A thieves' tunnel? Judging by the tools they left behind. But why did they abandon this place without... I remember now, but she said that the method. Easy, Jialia. นี่ได้ทดลองใช้ไปจู้ด้วยนะครับ ให้ดาว3มาอาร์ติแฟกต์ใส่โนเบลสมาอาวุธใส่ประจำตัวมาสแตทเป็นสแตทน่าจะเป็นเลือด3ชิ้นคริติคอล1เลือด2พี่ได้คิดว่านะอัตราคริแล้วก็ที่เหลือเป็นเลือดโอเคไป Mind the side effects. Gather. Show them. Right here. A bitter pill to swallow. Mind the side effects. Magical laugh! Whoa. There's a sensor here. กระถาง Those กำยาน treasure hoarders sure made themselves at home. ไม่น่าจะใช้ของที่กองโจรล่าสมบั I ติทิ้งเอาไว้ believe this sensor was used to burn a monster repellent. A monster repelling incense? The incense was burned several days ago. No doubt an encounter with the very same after them. Jiang Li was the next person. That's right. This sensor. This is where I. Jialiang! I'm fine. Let's keep going. I can feel it. We're getting close. We're almost there. อ๋อ It's right up ahead. The place where we made a pact together to. เยี่ยมมาก โอเค We can keep going now. From the looks of it, the energy released by this mechanism can not only clear barriers, but also be conducted by corresponding mechanisms. Perhaps it's something we can make use of. นี่ไงอ๋อลองเปิดทางนั้นสิกระตุ้นมาถึงไหมไม่ถึงนี่ไงถึงแล้ว
างนี้มีอะไรโอ้มีมอนสเตอร์ด้วย Stabilize. Warren? Come on out. Emerge. A bitter pill to swallow. Taking a turn for the better. Yeah, come. Yeah, come. Yeah. กลไกไม่สามารถขยับได้ผลักทางนี้มาผลักมันออกไปโอ้โหเต็มเลยมันไม่ยอมให้กระตุ้นฮะไปต่อไม่ได้เฮ้ยไม่ให้กระตุ้นด้วยอ๋อรู้ละมันเอามาไว้ใช้ในการส่งต่อพี่เดชเข้าใจละไหนลองกระตุ้นตรงนี้สิปั๊บอันนี้เข้ามาเอาหีบเฉยๆอันนี้ต้องดันต่อไปแล้วก็กระตุ้นปั๊บปั๊บพลอยบอกว่ารู้สึกว่าสื่อเวทผู้ชายมีการตีปกติที่ไม่ปกติกันหมดเลย อันนี้เป็นสกัดจุดครับแบบหนังจีนไม่ให้เกาะด้วยเจียงเอ้ย Look out! There's a monster next to her! The god remains must have lured them here. Watch my back. The doctor was seen. Remember, health comes first. A bitter pill to swallow. The doctor was seen. Right here. Right now. Right here. เจอแล้ว Dr. Baizhu, how serious is it? I can still feel a pulse, but her condition is quite grave. The god remains here are encroaching on her cognition. If we don't eliminate it soon, then even if we... Then what are we waiting for? Oh. Let's destroy the remains right away! เศษซากเทพอสูรใหญ่เบ้อเริ่มเลย It's not as simple as that. Don't you remember what Baizhu said? เรื่องหาได้ง่าย The เช่นนั้น poison ไม่ within Jialiang's bodies, if the source is เมื่อกำจัด purged, เศษซากเทพอ the สูร poison พิษ in ใน his ร่างกายเขาก็จะ system หมดฤทธิ์ will ไปด้วย stop having... And the poison would... Oh no. Indeed. If the god remains ชีวิต here เขาก็จะ or จบ purged... สิ้น I wondered when this day might. Wait. But we've all Baizhu. You're a great doctor. You could continue to take the poison, which would buy you some... It appears to me that she was striving to concoct your medicine for you. Dr. Baizhu, give it to me straight. เจียงลี่ Oh, เขา the จะอยู่ god ได้นานแค่ remains ไหน have reached her internal organs. ไม่เกิน3 วัน Under ordinary แต่ถ้าฉันช่วยด้วยศาสต circumstances, ร์ลับ I would give... But Dr. Baizhu, I'm old. If I continue to sustain my own life using this wretch, I know for a fact that I should have ชีวิต died ฉัน over a ควรจะ decade จบสิ้น ago. มา10 กว่าปีแล้ว The fact that I've been การ around ที่ to มีชีวิ see ตจน how ถึ you ง grow ตอน up นี้ is already a great ถือว่า blessing เป็นการ for อวยพร Max ของเท Lapis. พแห่งหินแล้ว If my choice can bring ถ้า Jiang สามารถแลก back, ให้เจียงลี่กลับมาได้ต่อให้ฉันต้อง
After cheating คนที่ death สม for ควร so ตาย long, ไปแล้วกลับ it ไม่ seems ตาย I've ที่ grown จะ somewhat ที่ควร addicted ใจ to ก็ life. เกิดความโลภขึ้นเรื่อยๆเลย ได้โปรดให้ราชินีอีกหน่อย Traveler ฉันได้มองดู Dr. เจียงลี่ Baizhu อีกสักครั้งเดียวก็พอเขายอมสละตัวเองเพื่อครอบครัวนะฮะ Of course. Thank you, everyone. And I'm sorry that น้ำใจของทุกคนต้องขอตอบแทนในชาติหน้าแล้ว Jialiang. I am sure that over the years, Jiangli. Mortals are fated to grow old. What a crazy situation. Jiangli risked it all to save Jialiang's life. And now, Jialiang... I've seen many final farewells in my time. In the human realm, all things must come to an end. At least, that's what... The path they chose was indeed a heroic one. But when I think of those who would, I cannot help but think that when all this began, we agreed that once. If you could only see him now. So. I've said my goodbyes. as you wish. โอ้ใช้พลังทีเดียวกำจัดได้เลย It will eat away at both your cognition and... I'll take it. Mom, something's really wrong with... Don't fret, Why would these memories come to mind now? คนเรายิ่งอยู่ยิ่งโลภ Oh, how I would love to hear your voice one last time. Jialiang! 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 ฮะช่วยได้เหรอ Dad, are you awake? อ้าว Didn't I? Huh? Oh. Me? How does it feel to come back to life? รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ฟื้นกลับมาหลังความตาย นี่มันยันแบบของฉี Do ฉี you นี่ feel strange or different in Dr. Baizhu? คุณเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง You นั่นแหละ did indeed. ตอนนี้ใกล้เคียงกับคำว่าซอมบี้มากกว่าม I นุษย์ must. That's ซอม right. บี้เหรอ Before we set off, I asked Chi-Chi to ฉัน prepare ขอให้ an ฉีฉีเตรียมยาอายุ elixir วั of ฒนะที่ทำให้ immortality. ร่างกายคุณอยู่ With ระหว่าง its เส้น help, แบ่ง you ความ have เป็น been และความ of ตาย course, this is but a ถึงมันจะ crude ยังห่างไกล imitation จากวิ of ชา an เซียน แต่ adeptus คงยืด art. อายุคุณได้เพียง Whether เล็ก it น้ will อย keep you alive ส่วน for จะ a อยู่ few ได้กี่วัน days, กี่ a เดือน few หรือกี่ months, ปี or ฉัน a ขอ few ใช้โอกาส years, สังเกตดูอีกครั้งแล้วกัน however นะ long you have left, แต่ I ไม่ believe ว่า it should be มัน more จะนาน than เท่าใด sufficient ก็ time คง for เพีย you ง to พอให้ say คุณ your กล่าวคำ final อำลาและ goodbyes จากไปด้วย before ความสบาย departing ใจ the world in ไม่รู้ว่า peace. หัวหน้าโถงจะยอมรับ I hope ข้อตกลง An นี้ไหม elixir of immortality? นายแอบทำเรื่องแบบนี้ลับหลังมานานแค่ไหนแล้วถึงปรุงของพันนี้ออก It's มา a ได้ work เนี่ย in progress that hardly lives up to its name, and it would have had no effect were it ถ้า not ไม่ใช่ for เพราะเจตจำนวนแน่ว Jialiang's แน่ของ iron เจียเหลียง will. ก็คงจะไม่ได้ผล In the เท่าไหร่ end, หรอก I am merely a doctor. All I know is that if I'm presented with a life that deserves to be ทั้งหมดที่ saved, ฉันรู้คือ I ใน will เมื่อ do มีชีวิตที่ everything ควร in ค่า my กับการ power ช่วยอ to ยู่ตรง save หน้า them. ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ And ไม่ช่วย even this would have counted อีก for อย่างก่อน nothing ที่เราจะออก without เดิน Director ทาง Hu's ก็ไม่ใช่หัวหน้า assistance. โถงหูหรอกเหรอ After ที่บอกให้ all- เจียเหลียงมานำทางให้ And I'm โอ้ busted. ถูกจับได้ซะแล้ว Without Director Hu nudging things in the right direction, we may not have found Jiangli in time. ถ้าไม่ได้หัวหน้าโถงหูคอยชี้แนะ เกรงว่าพวกเราคงหาตัวสิทธิ์พี่หญิงไม่พบไม่ทันเวลา ก็ว่าทำไมตอนนั้นรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ No wonder he ที่แท้ didn't หู mention เต่า the ก็อยู่ elixir ด้วย back then. I thought he มี was หน้า being ล่ะตอนนั้น frank นาย and ไม่พูดถึงยา transparent ยุ with วั me ฒ for นะ once. ที่แท้ตอนนั้นนายก็ยังระแวงฉันอยู่ Director Hu told me. อ๋อหูเต่าก็ช่วยด้วยนะเนี่ย All I wanted was to help Jialiang find his missing wife as soon. Leave it to Boo Boo Pharmacy to snatch the perfect opportunity right out of my. One Chi-Chi was enough of a conundrum. The last thing I need เดิ is มที another แค่ one. มีฉี If ก็ปวด I'd หัว known มาก this แล้ว was coming, ตอนนี้ I'd โผล่ have มา whisked อี him ก off หนึ่ง to the รู้ Wong งี้ Shin ลากไปถอน Hero การ Palace เกิดใหม่ and แต่แรก motorbike ก็ดี You stay away from my dad. When I... Oh, is that right? Well, you wouldn't be the first person who's tried to put Wong หูเต่าบอกโดนแย่งลูกค้า Traveler, Paimon. แล้วค่อยเจอกันนะ I'll catch you all another time. Is she finally ฉี gone? กลัว All's well that ends well. If you ask Paimon, we should probably do something to celebrate this ถ้า hard-earned ไพมอนเสน family อ reunion.
ก็พอรู้แล้วล่ะว่าจะเป็นเรื่องอะไร At times, It feels like it was a whole lifetime ago when I last talked with Jiangli and I มื้ออาหาร around the ที่ได้มา dinner. อย่างยากลำบาก all right. First things first. ก็คือ Wait up! ไป I'll สู้ come มี too. วิชาที่มีทางออกที่ดีกว่าที่สิทธิ์พี่หญิงเขาเลือกทำอะ Baizhu, thank you so. Don't mention it, Jiangli. Just your duty, huh? ถ้าสะดวกเราไปคุยเรื่องเก่ากันข้างนอกเถอะนี่เขาให้เราทดลองใช้ไปสู้ด้วย Time นะครับ flies. It's been so long since we bade each other farewell in ผ่าน Shenyu ผ่านมา Vale. นานขนาดนี้แล้วนะ Changsheng, you're the same as ever. You haven't changed one bit. You, on the other hand, have changed a lot. You're right. My younger self would have never imagined that things would one day turn out this way. Or that you'd turn out this way, Baizhu. I've taken a look at your elixir of immortality. It's not altogether dissimilar from the ฉัน poison เห็น I ยายุวัฒ concocted นะ in ของเธอ terms แล้ว of the way it functions. ตัวยาคล้ายกับยาพิษที่ฉันปรุง I ขึ้น have to say, Jiangli, it was a stroke of genius to use poison to maintain. No, not at all. ด้วยความสามารถของ With เธอ your จะไม่มีตัวอย่าง intellect, ก็ even สามารถ if วิ you've เคราะห์เอง never, ได้ but I'm still impressed by how quickly you managed to gain such a thorough understanding of it. Not just that, เธอยังสามารถปรุ you งสูต even รดั้งเดิม managed ของมัน to ได้อีกด้วย improve Baizhu. Be honest with me. Did เธอ you ได้ทดล try อง out พิษ some of นี้ the กับตัวเอง poison? ใช่ไหม Told you the truth would surface sooner ข้า or บอกแล้วว่าเจ้า later. เก็บงำได้ไม่นานหร Life อก force isn't the only thing that Changsheng. Nothing gets past you, Jiangli. You are correct. Besides life force, Changsheng's secret art also ศาสตร์ลับ allows ของ for the ชางเชงยัง transfer สา of มารถถ่ายโอนพิษ toxins และ and โรค disease. ต่างๆ When ได้ I ด้วย treated Jia Liang for the second time, I transferred some of the poison from his body into my. There is no need to worry about any long-term consequences to my health, ตอนนี้ however. พิษได้หายไปแล้วไม่ต้องห่วง But you นะ took such a huge risk. The reason I left our master and went into hiding all those years, but in the end, how were my methods any different? Are all disciples of Shenyu Vale destined to turn out this way? เหล่าอาจารย์ของพวกเขาก็คือช่วยคนจนอายุ We สั้น are doctors, Jiangli. Baizhu, I can tell that over the years, you've used the contract with Changsheng to นี่ไง transfer เหมือน many ที่พี่เดชคิด diseases เลย and toxins เขามี to ความ yourself. สามารถในการเอาพิษแล้วก็โรคย้ายมาที่ตัวเองย้ายจากคนอื่นเพื่อช่วยคน Can you still stop before it's... I think you know the answer, Jiangli. Hey, food's ready! เขาก็เลยป่วยอยู่ตลอดนั่นเอง Come and join us. The traveler taught me a load. Yes, darling. Mom will be there in just a second. Baizhu, I know I won't be able to ได้ convince โปรดอย่าลืม you, ว่าถ้า but เธอไม่อยู่ Chi-Chi, Gui, ชีชี and เกว all the เพื่อนสนิท friends จะเสีย There's ใจเพื่อ no เธอ need to worry, Jiangli. I can... นี่คือเหตุผลที่ไปสู้ ดูจะไม่แข็งแรงตลอดนี่เอง What did Jiang Li mean by not around anymore? Every single mortal I've ever contracted with, including Baizhu and ผู้ทำพันธสัญญากับข้าทั้งหมดล้วนแต่มีช่วง has เวลา passed ชีวิต away. อันสั้น Wait, that doesn't make any. It is เฮ้ยมีเรื่องเล่าด้วย Long ago, when plagues ravaged the land, one doctor made a pledge to rid the world of pain and suffering. But even the most ingenious mortal medicine could not stay the tide of disease. And after working tirelessly for many years, even his dearest loved ones fell sick and bade their final farewell. Legends told of an herb lord in Shenyu Vale who could cure any illness known to mankind. The doctor sought the herb lord, but found only a white snake, its breathing weak and its power all but spent. Sign this contract and let our lives be joined. Then I will impart to you the secret art of healing.
But be warned, this art will harm your own health. With means beyond human ken, the doctor could now reverse the process of death. And yet, the time still came to say goodbye. Only now, the one departing was the doctor, his life force spent. His final act in life was to pass on the contract to his final patient, his favorite disciple. The disciple chose to dedicate their life to saving the lives of others. And generation upon generation followed in these footsteps. Since I inherited this contract, I've always respected the path taken by my predecessors and followed it myself unquestioningly. That is until I tried to use the art to save my own disciple's beloved. She begged me not to use up my own life force. She said that this art is a poison chalice, an evil and unnatural practice. She did not wish to sacrifice one life for the sake of another, when both were lives she treasured. Only then did it occur to me. Did I not suffer when my master passed away, just as patients' families do at their loved one's deathbed? Are not the lives cut short by this contract just as worthy of saving as any patients? What is this contract to us? Medicine or poison? Alas, I no longer have enough time left to find the answer. I entrust to your care both Changsheng and this final question. May you find a remedy for this conundrum, which has ailed us so. Time and again, no matter how much I try to warn them or balance their chi, I can never save them. And you? What's your answer? If I abandoned the contract and left you without a host, what would happen? I suppose I'd spend my final moments taking a nice nap on Mount Yaojun. Then I'd be reunited with my old friends and your predecessors. Then it's decided. If there's a life in front of me that deserves to be saved, why shouldn't I do everything within my power to save it? Once again, it's the same answer. So be it. Close your eyes. Who knows how many more people will take on this contract? None. This contract will end with me. My contract has strict requirements on the host's natural temperament. All my hosts have been most pure of heart. เขาเล่าถึงประวัติของอาจารย์รุ่นเก่าๆที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับทำพันธสัญญากับชางเชงที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นะถึงเป็นมีงูมาพันอยู่ที่คอนะมันก็ต้องมีที่มาแล้วก็แต่ไปจู้บอกว่าฉันจะไม่ส่งต่อเรื่องพันธสัญญานี้มันจะต้องจบลงที่ฉันนี่แหละหมายความว่ายังไงกัน But when one with an altruistic nature gains access to this art, though they know better than anyone else the fate that awaits them,When faced with the sorrows of humanity, they are like moths that throw themselves into the flame. So, Baizhu... I suppose that would make me a moth that Changsheng's art can transfer pain and suffering between people, but it cannot reduce the toll. I have nothing but the utmost respect for my predecessors, who sacrificed their lives for their principles. ไปจู้มีความตั้งใจ But I do not wish to join their ranks.ว่า Nor do I wish to pass on this contract จะไม่ to ส่ง anyone ต่อ else in the พันธสัญ future. ญานี้ไปให้คนอื่นต่อแล้วแล้วก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างพวกอาจารย์ What makes a poison poison? If disease is defined as deviation from normal functioning, many may view the notion of searching for immortality in poisons and illnesses as a flagrant violation of the natural order. But to me,
It is no different from the way our ancestors tested the medicinal qualities of herbs by sampling each and every one. เขาพูดถึงศึกษายาพิษและโรคภัยทุกชนิดเพื่อให้บรรลุถึงสภาวะอมตะถึงคนทั่วไปจะคิดว่ามันผิดกฎธรรมชาติแต่สำหรับฉันนี่ก็ไม่ต่างจากบรรพบุรุษที่ริมรสสมุนไพรทุกชนิดเพื่อเอาชนะโรค I don't want those who come after me to lose their lives to this contract. Nor do I wish for Cheng Sheng to perish from losing her host. This leaves only one solution, สิ่ง doesn't ที่ it? ไปสู้พยายามทำก็คือยาอายุวัฒนะเพื่อทำให้ตัวเขาไม่แก่ไม่ตายชางเชงก็จะไม่ต้องตายด้วยแล้วก็จะอยู่กันไปตลอดนั่นเอง Precisely. I will be Cheng Sheng's final host. Even the gods of old struggle to achieve true immortality. First, you want to save At. But is for a selfish moth like me, who's afraid of the flame, yet For once, Dr. Baizhu, traveler. What are รี you บ so มากินข้าวกัน chatty? เร็ว we also have coconut milk. Okay, fine. Let's go grab some food. เรา Paimon ก็ has ได้ a เข้า bunch ใจ of burning ป questions. ณิ but ธาน I ของ can wait ไป till สู้ after แล้ว we've นะครับ eaten. I do envy Paimon sometimes. true. And yet, although we call them simple pleasures, are such things as these not precisely why we mortals cling desperately to the life we have? จบลงแล้วนะครับ Time for a เราก็ได้รู้เรื่องนะครับที่มาที่ไปของชางเชงที่เราคงสงสัยกันมานานนะครับว่าทำไมถึงมีงูมาพันอยู่รอบคอมาพันทำไมพันเพื่อให้มันเก๋ๆหรือเปล่านะครับเรื่องราวแล้วก็การที่ไปสู้เป็นหมอความเจ็บป่วยของเขาอาจารย์ต่างๆของเขาและการที่เขาดูน่าสงสัยนะครับเขาพยายามจะคิดค้นแล้วก็ยาอายุวัฒนะเพื่อให้เขาไม่แก่ไม่ตายในการศึกษาโรคแล้วก็พวกพิษต่างๆเพราะเขาจะเป็นคนที่ทำพันธสัญญากับชางเชงคนสุดท้ายแล้วก็จะไม่ตายด้วยนั่นเองนะก็เรียกว่าก็เป็นความเขาบอกว่ามนุษย์ก็มีความโลภก็คือเขาก็มีความอยากจะช่วยชางเชงไม่อยากให้ชางเชงต้องตายแล้วก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้คนอื่นต้องมารับช่วงต่อเหมือนอย่างที่เขารับช่วงต่อจากอาจารย์มานะก็เรียกว่าเป็นความโลภของหมอเทวดาจริงๆนะครับก็สุดยอดเลยนะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วก็คือเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนนะครับก็บรรดาอาจารย์ของเขาก็ช่วยเหลือคนจนต้องอายุสั้นนะครับก็เป็นเหมือนเป็นชะตากรรมของคนที่รับพลังจากชางเชงนะแล้วก็ความโลภของมนุษย์ที่อยากจะช่วยคนนั่นเองเอาเป็นว่าก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจดีเลยกับตัวละครนี้แล้วก็ทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นเลยนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกยังไงก็ใครที่เล่นเกมเกนชินก็อย่าลืมมาเล่นเนื้อเรื่องนี้กันด้วยนะครับโอเคในวันนี้เราได้ดูเนื้อเรื่องกันแล้วแล้วก็ใช้เวลามาสักระยะหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้าสำหรับวันนี้พี่ได้ขอลาไปพักก่อนนะสวัสดีครับ